Pálmi Sigurhjartarson, hvað að segja, píanisti, hljómborðsleikari og tónlistarmaður flestum kunnur, ef að segja bara fyrir snilld sína. Ætli ansi mörg okkar hafi ekki hreyft skangana undir bíti frá Pálma og félögum. En nú stendur hann á tímamótum. Fyrsta píanóplata hans, kannski merkilegt nokk, að koma út og Pálmi hingað kominn að rauðaborðinu. Vertu velkominn, Pálmi. Takk fyrir að fá mig. Sko, þegar þú sagði mér þetta, að þetta væri þín fyrsta píanóplata, þá var ég svolítið hissa. Ég hélt að þú væri búin að gera eitthvað af þessu. Já, ég búin að vera einfalda með lífið með árunum. Það var alltaf hljómsveitarplötur svolítið mikið. Ég reyndar gaf út mína fyrstu sóloplötu fyrir 4 árum. Já. 5 árum. Okay. 2021. Já. Sem var tvöföld vínilplata, 17 lög. Já. Og þar fór ég svolítið að syngja meira líka. Já. Og svo hef ég gennum tíðin að verið náttúrulega að gefa út tónlist með eins og Sniglabandinu og verið öll þar í lagasmiðum og útsetningum og öllu því. Já. Svo hefur finnst mér áhugavert að minnka umgjörðina svolítið og ég náttúrulega hef bara starfað sem píanóleikari í 40 ár. Já. Það er rauði þráðurinn hér í þessari, talandi það. En þannig að mér, fór bara að hugsa þetta núna í janúar, ég hef aldrei tekið bara píanó. Nei. Síðasta ár þá gerði ég og Stefania Svavarsdóttir, við gáum út plötu, píanósöngur, sem live upptökur úr Eldborg. Já. Og tónleikaröð sem við höfum verið með þar yfir sumarið. Og þá þá næsta skref að vera bara með píanó. Já. Eins og þú segir, kannski þetta eitthvað sem fylgir árunum að leita í einfaldleikan, í það sem hreint og tært. Já. Og líka ef þú hefur eitthvað, ef þið finnst þér að þú hafir eitthvað að segja með einfaldleikanum. Já. Það kannski flóknasta listformið líka. Já. Nákvæmlega. Að gera hlutinu þannig að við virki og séu áhugaverðir. Þá það mikil áskorun. Já. Meiri áskorun heldur en margt annað. Aðeins áður en við förum í aðdraganda þessar píanóplötu og hvernig kannski COVID var ákveðin örlagavaldur. Ég veit ekki hvað mynd segja það. En þú segir, ég er búin að vera bara píanóleikari í 40 ár. Undir það fellur að þú hefur náttúrulega verið í dansiballa bransanum, spilandi á synthesizera og alls konar hljómborð. Jú. En píanóleikari, það þannig sem þú skilgreinir sjálfa þig. Já. Og hvernig varstu til sem tónlistarmaður? Hvaða leið fórstu? Þú ert fæddur 65. Já. Hvernig bar þetta til? Það bar til þessar myndir að þegar ég líklega kringum 6-7 ára aldur þá keypt píanó heima. Já. Pabbi minn það hefði verið píanó á hans æskuheimili og hann hafði lært og hann las nótur og allt það. Og við eldri bróðir minn sem 3 árum eldri, hann sendur í nám í Barnamúsíkskóla Reykjavíkur. Og hann byrjar að læra og ég byrja að hlusta. Og svo þegar hann búinn að æfa sig á daginn, þá fór ég og spilaði það sem hann var að æfa. Já. Þannig ég bara á þetta allt upp, Það límdist bara. Já. Svo byrja ég að læra hjá sama kennara og þessi sömu lög og ég var í námið þangað til ég var 12 ára. En þetta lá einhvern veginn þannig fyrir mig að ég lærði bara lögin. Ég var ekki að tengja við nóturnar beint. Nei. Og var farin að spila allt sem ég heyrði fram á þessum árum, fram á unglingsárin. Fórstu snemma að snúa upp á lögin? Eða spilaðir þau eins og þú heyrðir þau? Fórstu að leika þér með þau? Ég fór meira að leika með þau og búa til mínar útgáfur af því. Já, alltaf átt erfitt með að kópera. Já, einmitt. Það svo leiðilegt. Það bara það leiðilegsta sem ég veit. Sammála. Af því að til hvers að taka eitthvað þegar það búið að gera hvað sem Þetta að gera þína útgáfu. Já. Og það á bæði við í hljómsveitamennsku og í bara einföldum hljóðfæraleik. Já. Og mér finnst það eiginlega tilgangslaust að mörgu leiti að gera hlutina eins og einhver annar búin að gera. Fyllilega sammála því. Nótu. Ég raunur að hætti svona formlegu námi bara 12 ára.
í píanóleik. Já. En þá var ég líka búin að ákveða það að ég ætlaði að fara og þetta var það sem ég langaði að gera. Varstu þá komið að gengja bílskúr eða einhverju svona hægastöð? Nei, það var bara píanóið heim í stofu. Og svo byrjaði svona, unglingsárum byrjaði svona hljómsveita eitthvað aðeins með, en ég var eiginlega unglingsárin svona þessi 13, 14 og 15, þá var ég meira og minna að stúdera þetta. Já. Og spila bara heima. Já. Og ég held að það sé, ef þú gerir eitthvað á þessum árum, á þessum mótunar árum, og kafar djúpt í eitthvað, þá ertu komið með það svolítið fyrir lífstíð. Sko. Já. Þóttirðu sérstakur í þinni fjölskyldu vegna þessara gáfu? Já, ég hugsa það nú, sko, og meðal svona, ég var ekki mikið að deila þessu svona eins og því ég var í grunnskóla, fyrir en ég var eiginlega tilbúin. Nei. Fyrir en ég var bara komin í, þú veist, orðin, já. Og þá bara vinur þínni, vá! Já, svona nánustunni vissu það og ég var að spila Bítlana og ABBA og allt þetta dót. En bara þegar ég var í 9. bekk sem 10. bekkur í dag, þá einhvern veginn bara sprakk þetta allt út, sko. Já. Bara öll þessi orka. Já. Og ég mani, og líka þetta áhugi fyrir leikhúsi versus tónlist. Já. Ég sá söngleikin Gretti í Austurbæjarbíó þegar ég var einmitt í 9. bekk. Það var rosa mikil opinberun fyrir mig. Já. Og bara hlustandi á mikið af þessari íslensku tónlist sem fylgdi manni í 70s. Stuðmenn, spilverk, Þursaflokkur, Bó og nafni minn Gunnarsson. Þessi og Magnús Eiríksson. Þetta náttúrulega bara því líka katalógur. Já, þá áttu búin að fá þessa brjálæðislegu hugmyndi það sé kannski bara hægt að lifa á þessu. Já. Og fyrirmyndirnar einmitt, þarna, þessi kynslóð af tónlistamönnum og líka það að búa til tónlist, það bara bæði hipp og cool að syngja á íslensku. Já. Og líka það að og kannski hlustandi á stuðmenn sem að fara úr einu í annað í tónlistarstílum, það var eitthvað sem að heillaði mig. Já. Ekki vera alltaf í sama kassanum. Sko. Þannig að þú alltaf verið svona galopin fyrir því að fara í allar áttir. Já. Og það það sem svona finnst mér það sem að við búum líka bara í þessu litla þorpi. Já. Að geta verið prófa margt og spila. Hefurðu verið mikið í leikhúsi? Ég hef gert það, já. Svona gegnum árin. Ég var með Vesturporti í 3 sýningum, fór til London 2008 með eina sýningu þar sem ég var að setja upp á samt Gísla Erni og söngleik sem að hafi verið hérna í Borgarleikhúsinu og var síðan eftir í sýningunni því ég leik alltaf píanóleikara. Þannig að og svo vinna hefur alltaf heillað mig þegar maður hefur að vinna frá grunni með leikhópi eða leikstjóra. Þannig að það hefur heillað mig mikið. Ekki beint svona söngleikja, ég hef ekki sérstakann áhuga á svona þessum söngleikjum almennt. Nei. En ég hef áhuga að vinna tónlist inn í leikhúsi. Já. Sem hluti af eða semja. Já. Og hvaða hljómsveitir hafa svona ef við tökum þær hljómsveitir sem þú hefur verið lengst í, hvaða bönd eru það? Þetta byrja með blues hljómsveit, Kentár. Sem við vorum sko hérna in the 80s að spila sko blues sem var eiginlega alveg á skjön við allt sem var í gangi þá. Já. En ég vil meina það að fara svona að rótum rytmans eins og talaðir að spila þetta einfalda form spuni, að það sé eitthvað besti undirbúningur út í all litróið tónlistarlega séð. Já, talandi einfaldlegan aftur. Já, en það líka í ákveðni frelsi og það skila sér í hverju sem heldur en að vera kannski þá á, þegar maður kannski þarna var maður komið svona út í bransan en að vera þá, ef þú væri alltaf eingöngu að kópera einhverja tónlist þess tíma og það út af fyrir sjálflega en ég held að maður læri meira af hinu að byrja
í spunanum sko. Hefurðu samið marga svona nothæfa blúsa sjálfur? Ég hef samið lag sem heitir Blues er leiðilegt lag og það kom út með Sniglabandinu en það reyndar hefur ekkert með blúsin að gera, það bara sko, leiðileg tónlist getur verið afskaplega leiðileg en það á við alla stefnur. Sko ég var aðeins fengist við að semja og stundur líður mér eins og ég sé mig eitthvað en ef ég reyna að semja eitthvað með blúshætti þá finnst mér eins og það hljóti sko, þetta er svo erfitt form og finnst mér eins og allir hljóti að hafa gert það 1.000.000 sinnum. Það er ekki vandamálið. Það er vand með farið en það er sumum mjög auðvelt að gera það samanber Magnús Eiríksson sem að samdi alltaf inn í því formi þó að var ekki kannski alltaf í endilega þriggjahljóma forminu sko en svo, það getur verið erfitt því að þá ertu falin kannski að endurtaka eitthvað sem þú bara heyrt. Og svo það er Kentar sem sagt og svo það Sniglabandið. Já, það kemur reyndar hljómsveit í milli sem að héti Íslandsvinir. Og er einn af þekktust fyrir demo sem var óvart gefið út og fjallar það að fá að heyra eitthvað íslenskt lag, gætu við fengið að heyra eitthvað íslenskt sem að varð eiginlega það var ansi vinsælt. Pétur Kristjánsson heitin, hann heyrði þetta demo hjá okkur og hann vildi bara gefa þetta út 1, 2 og 3 og það var svona það var band sem var svona að leika sér með alls konar stíla og meira svona kannski svona sveiflumúsík og upp úr því þegar við hættum það er saxófonleikari sem heitir Sigurður Jónsson, Siggi Peres hann stofnar Milljónamæringana með Sigtryggi Baldurssyni og mér boðið í það kompani því það átti bara reyndi að vera 2 helgar en ég var þá upptekinn í einhverju öðru og komst ekki þannig að síðan 2022 þá endurvekur Sigtryggur Bókomíl og ég er þar borð í því bandi sem er í dag þannig að svona gerast hlutinu stundum. Þetta eru ólíkir skólar. Þú ert svolítið að svona fjalla það að þú áttir ýmist líf í ýmsum hljómsveitum. Nú svo 1992 þá mér boðið í Sniglamati sem var 5 manna band með hljómborðsleikara sem Einar Rúnarsson sem spilar en það vantaði ekki beint hljómborðsleikara í bandið en ég hafði mikinn áhuga og þar var eitthvað svona þessi orka það sem allt var leyfilegt og það var heldur ekkert leiðilegt og það rímaði ágætlega við minn smekk og það hefur reynst farsælt gennum tíðina. Þú ert enn þar? Enn þar og við vorum að æfa núna helgina þegar við erum að fara að spila á Hammondhátíð næstu helgi á Djúbói og það er yndislegt að hittast og þó við séum ekki mikið að spila við náttúrulega fögnum 40 ára afmælið á síðasta ári og erum ennþá að fagna því. Ótrúlega úthald. Já, en við höfum náttúrulega ekki verið spilandi alveg öll árin svona, en alltaf eitthvað. Jón var spyrjaði í gríni áður við settstjórna hvort það verður ekki allir konur á snúrun og það er ekki þannig. Þú ert... Ég hangi. Þú hangir. Drekkur þetta kampaðum bara þegar Já, mér finnst það gott og allt er þetta gott í hófi. En ég á ekki gott með að því ég spila mikið þar sem ég bara er einnum hituna að það samræmist ekki að vera undir áhrifum. Nei. Og það er vont. Já. Og það er eiginlega varla boðlegt. Nei, og það er nú svona önnur stemning akkur þessu í dag heldur en var sem á 9. áratugnum hérna. Virkilega. Já. En Sniglabandi við höfum náttúrulega starfað það er band sem er stofnað 1985 og ég geng í það 92 og það er maður sem stendur upp og það er meðal annars útastættir sem við gerðum á Rás 2 sem voru gengu í mörg sumur sem að gengu út í það að spila fyrir óskalög fyrir þjóðuna sem við vissum ekki hver voru. Rosalega stórt apparat, var þetta ekki flókið tímafrekt og bara svona klikkað? Þetta var í raun og veru ekki flókið fyrir en eftir því það tók svo mikla orku að fara á sunnudögum á besta tíma í útvarpi og bara annarkvort ertu að fara
þú veist að skjóta í fótinn eða þetta bara gengur upp og við létum þetta alltaf ganga upp og áttum bara samtal við fólk og sko ef við varum með fullkomna áráttu þá náttúrulega hefðu aldrei gert þetta. Nei. Þetta snýst ekki það, þetta snýst að taka mómentið og grípa það og gera það skemmtilega. Já. Sem að ég held að okkur hafi nú tekist. Kannski hefur þetta sem þú lýsir þarna verið ákveðin andstæða við það sem við ætlum að ræða núna næst sko, sem sko þessi píanódiskurinn. Já. Af því að hann þarf að þola margar hlustanir og þarna þarftu svona... Já, og það kannski það sem maður er búin að æfa sig í gegnum árin með því að vera að leika einn. Já. Og svona að þá þú getur ekkert skautað yfir það. Nei. Þetta er ekki ball það sem að engin mann neitt eftir kvöldið. Þetta þarf alltaf að vera á réttum stað. Já. Og þú þarf að gera það að virki það sé áhugavert að hlusta. Já. Þegar skall á COVID, já, þá fékkst þú hugmynd heima hjá þér. Já, þá var komið samkomubann og maður náttúrulega mátti ekki gera neitt og það er skrítið þegar þú ert búin að gera það að þinni atvinnu að koma fram og spila tónlist. Já. Að geta ekki gert það. Já. Og einhvern veginn að gefa fólki það meina ég að það er náttúrulega ákveðin gjöf að koma fram og spila fyrir fólk. Já. Þú færð svo margt tilbaka. Já. Þannig ég tók upp að því að posta því á Facebook að ef að fólk vildi óskalög þá myndi ég glaður gera það og ég gerði það í 43 daga. 43 daga? Já. Á þetta tíma sem er bara einhver 2 metra regla já, og það er nákvæmlega þessum tíma fyrir sem þetta er 2020 sem þetta er. Já. Það er 6 ár, þetta var einmitt frá apríl fram í byrjun mæ. Já. Því ég mani svona 3. og 4. mæ þá var bara að rýmka og einhvern veginn sólin komin upp og þú máttir bara einhvern veginn hitta fólk. Þá fannst mér þetta líka orðið enda bara orðið fínt. Já. En það var bara ákveðin svona sáluhjálp í því. Já. Að vera í sambandi við fólk og fá bara viðbröð. Já. Og haldaði verið efnið að gera. Já. Og þarna þetta spila á eins og þú segir sjálfur einhverju færslu bara svona uppræð píanó eða þetta ekki með flíl. Nei, bara píanóð er ekki alveg rétt tjúnað. Nei, það náttúrulega var ekki tægt að fá stillinga. Já. Og þarna ferði í gegnum eitthvað ferðalag bara með sjálfu þér og... Já, fullt af lögum sem ég hafði aldrei spilað. Já. Og þá bara hafði ég ástæða til þess að spekla yfir í því, æfa með þess. Því maður hafði svo sem ekkert annað að gera. Nei. Ég var reyndar stuttu áður, hausti 2019, komin í kennarastöðu hjá tónlistarskóla Árbæjar. Já. Þannig að ég var með það þó. Já. Og við kenndum í fjarkennslu. Já. En já, þetta er svona hélt manni við efnið. Og getur við sagt að hugmyndin að útgáfa þessa píanódisks, hún sem sagt náði þarna aftur til þessa COVID-10? Bæði og, já. Svo reyndar fór ég að hugsa því ég var leiðin tíðin. Svona, ég var fyrir 3 árum, þá var Hótel Borg með svona, þeir gerðu svolítið í því, eða sem sagt fóru að bjóða upp á lifandi tónlist á veitingastaðnum. Og vorum nokkur tónlistamenn sem vorum sáum það að spila fyrir matagesti sem að getur sko verið ansi gefandi líka því það er svo mikið æfing í því að skila tónlist þannig að hún verði áheyrileg. Hún sé ekki bakvið. Nei, einmitt. En heldur ekki að yfirtaka allt. Já. En ég var semst að spila þarna eitthvað kvöldið og var búin að var að ljúka leik þegar kemur til mín núverandi heilbrigðismálaráðherra Alma Möller. Já. Hún hafði verið gestur og sagði Pálmi, ég bara mæli með því að þú bara gefir út bara svona þessi lög. Já. Þú veist, og eitthvað af þessu lögum sem ég var að spila eru á plötunni. Þannig að hún kannski svona sáði þarna einhverju frægi. Já, einmitt. Og ég sagði, nei, ég má ekki gera það kannski. Nei. En svo einhvern veginn að því að það er oft þannig með hluti sem eru bara einhvern veginn alltaf við hliðina á manni. Maður hugmyndir eða gjörðir, þær kom ekki upp á yfirborðið fyrir bara, auðvita. Það er nefnilega málið. Já, ég meina, það er bara fáránlegt að gera ekki. Já,
Og hvað er þetta mörg lög sem eru á... Þetta eru 13 lög. Já. Ég er búin að heyra 3 þeirra. Þú Já. var svo örlátur og sendi mér Já. 3 lög. Já. Og kannski gaman að segja frá því að við endum þetta spjallinu eftir með því að það verður frumflutt held ég geti sagt bara eitt af þessum 13 lögum. Já. En sko ég hlustaði á þessi lög. Já. Og ég fór að hugsa sko er þetta tekið upp við bestu aðstæður? Já. Já. Í hvaða hljóðveri? Þetta er eiginlega tekið upp ekki beint í hljóðveri, þetta er tekið upp í Hannesarholti. Hannesarholti? Á Grundastíg. No. Það sem er frábært lítill tónleikasalur. Já. Það er úrvals hljóðfæri, Steinway flýt sem að Víkingur Heiðar valdi á sínum tíma. Akkurat. Og ég hef oft spilað þarna og var svona speglur í þessu hvar ég geti gert þetta. Og ég fór að tala við þau og það er mikið að tónlistafólki að taka upp þarna. Já. Meira í klassíska geranum. Já, einmitt. Og það var bara sjálfsagt mál og ég var þar, þau náttúrulega eru með lokað frá sunnudegi til miðvikudags og ég var þarna sunnudag og mánudag og átti á græjur í þetta til þess að taka upp. Þetta er nú allt orðið svo, þetta er nú ekki flókið mál þetta en tók með mér félaga minn sem er einn af bestu hljóðmönnum landsins, Sigurvaldi Ívar Helgason frá Hvammstanga og hann hljóðritaði þetta og var með mér í þessu. Á hvaða tímum sólarhring spilaði þeirra? Ég spilaði, þetta er allt svona milli 2 og 5 Já. á daginn. Já. Og voru sumi dagar þannig að þú gast ekki neitt alveg saman? Já, sko, þetta voru bara 2 dagar. Nú. Já, þannig að fyrir dagurum var svolítið að koma sér stað. Á fyrir deginum gerði ég 2 tökur sem að ég let standa. Ok. Og svo var bara, ég hafði verið að keyra að norðan deginum áður. Vorum þar að var ég að æfa með Gildrunni, ég náttúrulega hef verið með þeim líka. Og við höfum verið í æfingasessjón þar og ég fann bara að það var svona, ég var ekki alveg. Nei. Ég bara fann það og hugsaði, þetta er bara fínt, við höldum á frá morgun, daginn eftir, á rúllaði bara allir. Já. En áður en koma upptökunum sjálfum, Já. Þá hefur náttúrulega þurft að taka 1.000.000 ákvarðanir. Já. Varstu með einhverja leiðsögn eða var þetta allt saman bara þú að klástu sjálfa þig? Ég var með að mestreiti bara hlustaði á sjálfa mig og mína nánustu líka með lög, með lagaval. Ég náttúrulega ofta að spila hvort sem það fyrir kærustuna eða strákana mína og allt það, fólki í kringum mig og þannig að þú fer dómgreind? Já, ég fæ lánaða dómgreind og kannski segir Dísa kærasta mín, en hvað með þetta lag hér? Já, af því maður sér ekki alltaf hlutina best sjálfur sko, eða heyrir. En já, ég var með 15 lög í pottinum og fór í þessi 13 og þá sko svona í febrúar var ég að æfa lögin sko einhvern veginn að sum hafði ég spilað mjög oft og þau eru svona eins og veist inn í vöðva minninu. Jú. En þú þarf samt eins og vorum að tala um áðan hvernig ætla ég að gera þetta þannig að þetta verði ekki bara ég get spilað þessi lög þú líka að gera það þannig að þau verði eitthvað. Já, þú ert að láta öll 13 tala saman er það ekki? Jú líka og svo náttúrulega þegar ég fór að raða plötunni þá að því ég er með 7 frumsamin og 6 tökulög sem eru þekkt lög og líka þau sé ekki öll í setur. Já. Þannig að það er aldrei sama tóntegund sem tekur við. Nei. Og svo ég byrja á 2 eftir mig svo kemur eitt Bítlalag svo kemur lag eftir mig svo kemur Billy Joel eða eitthvað þannig að þetta er svona þekkt lag nýtt lag, þekkt lag og svona það er líka mikil list að raða upp tónlist eins og þú veist. Já. En var ekki snúið fyrir það að læsa sko, því að ert ekki það skapandi og þú ert það vanur því að búa alltaf til eitthvað nýtt með það músík sem þú ert að spila var ekki bara, þurftur ekki alveg svaklan aga til þess að ákveða það, ég ætla að spila það nákvæmlega svona. Já, en það er málið það að ég ákvað ekki ég get ekki ákveði, ég ætla að spila bara svona. Nei, það var því svo þegar ég farið taka upp þá koma alltaf eitthvað nýju hlutir hér og þar og talandi um það, ég er að fara að halda núna útgáfa tónleika núna 1. maí í Skálholti þar sem ég ætla að bjóða bara öllum það er bara öllum boðið og kipið sinn klukkan 4 Er góður flíl þar? Þeir fengu flílinn sem var í salnum í Kópavogi Steinway salurinn keypti nýja flílinn þar
og ég mun taka allir þessu lög en þau verða ekki nákvæmlega eins. Nei. Það er... Þér það ekki gefið að geta spila samanlega? Nei, ég held að þetta er líka hvað dettið þér í hug á þessu mómenti. En það heitir platan In the Moment. Af því hún er það. Já, auðvitað. Þú auðvitað ákveður, þú gerir eitthvað strúktúr. Svona byrja ég. Og ég enda sirka þarna. Já. Skum reyna að byrja vel að enda vel. En svo gerist eitthvað á leiðinni. Og það finnst mér það fallega við tónlist. Já. Og því ég hlusta á tónlistarmenn og hljóðfæraleikara og þú finnur að þetta er sjálfsbrottið svolítið. En hvað ertu mikill fullkomnunarsinni til dæmis þegar kemur að talningu og svona? Þarf þetta alltaf að vera alveg 100%? Nei. Sko, fyrir mér á tónlist ekki að vera 100%. Nei. Því leiðun orðin það, þá missi ég áhuga. Það er hún gerilsneitt. Já. Það er þetta óvæntað, þetta svona á staðnum að finna að það er hvort sem það er þegar menn eru að spila saman, að menn eru að horfa á hvern annan og þau eru að hlusta á hvern annan, leiðu að spila og flytja tónlist. Og eins bara með, þó að þetta sé eitt hljóðfæri, þá er ég að tala við hljóðfærið og það tala við mig. Skilur við? Og ég held að ég hafi náð að fanga í þessum upptökum þetta sem ég er að leita alltaf sjálfur. Að þetta er auðvitað, sko, þú gerir þetta ekki án undirbúnings. Nei. Það annað væri bara skrítið. En þú ert búin að hugsa þetta vel, þú ert búin að æfa það sem það ætla að æfa. Svo skilur eftir eitthvað handa sem að kemur. Miðað við þessi lög sem ég hef heyrt, þá hefur það tekst mjög vel upp. Já, takk. Þú kemur manni stundum svolítið óvart, sem er skemmtilegt. Já, fór hann þangað. Já, helviti er þetta nett. Af því, það sem ég held það er meðal annars vegna þess að það er tekin ákvörðun á staðnum. Já, stundum. Já, og svo náttúrulega bara styrkleika, þú veist, bara dýnamikinn og svona, bara mjög flott. Já, takk. En það er líka, ef þú velur, ef þú ert við topp aðstæður. Já. Þú ert með hljóðfæri sem að algjörlega hljómar og svara þér. Þá get þetta þarf alltaf að ganga upp. Já, einmitt. Og þetta momentum, það er þú galdur augnabliksins. Já. Og það er titillinn á plötinu og það er svona það sem að við vildum svona svolítið koma skila. Já, einmitt. Ef við ekki bara ljúka þessu spjalli, Pálmi, á að eins og ég nefndi áðan að þú ætlar að vera svo gjöfull og örlátur að lefa samstöðin að frumflytja lag af diskinum. Já. Mér langar kannski til þess að við fáum að heyra Honesty. Honesty með Billy Joel. Já. Það er vel við hæfi. Geti beðið um það? Þú mátt það. Óskalag. Og sko þegar ég hætti að svona formlegu námi 12 ára, þá var það áeggjan píanókennarans að því ég hafði spilað á jólatónleikum My Life með Billy Joel. Já. Það var bara, hún sagði, nú hef ég bara engin ráð. Nei. Ég get ekkert kennt þetta. Fyndið My Life var líka held í fyrsta lagið sem ég pikkaði upp og við erum sami árgangur. Já, sko. Við erum bara þeim aldrei þegar það kemur út og það er bara einhvern veginn hittir. En fyrsta lagið sem ég pikkaði upp var Heimsum ból. Já. Manstu hvert alfyrsta þitt var? Já, það var þótt undarlegt með virðast, var það bandaríski þjóðsöngurinn held ég. Já. Og eflaust Obladi, það er rétt á eftir eða undan. Já, eftir sig. Já, einmitt. En sem sagt, Honesty, í boði Billy Joel og Pálma. Já. Kæra þakkir fyrir komuna. Takk fyrir mig.
Og með þessum fallegu tónum ljúkum við rauðaborðinu hér á Samstöðinni í kvöld. Við verðum aftur á okkar stað, mætt klukkan 8 annað kvöld, með nýjan pakka stút fullan af áhugaverðu efni fyrir þig. Ég heiti Björn Þorláksson, takk fyrir samveruna, verið sæl.